أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ntta d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imddukkal-ns, d wid at-itabɛan, ar ass lli kullu iggran ɣ ddunit. Aytma d yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, hayyi rad daɣ diwn nmnuqqur x tsiwal-ad iɣ ira Ṛebbi. Aywa, bismillah. Riɣ ad sawleɣ f ɣikelli s inna Nnbi, inna-s-t Ṛebbi. Riɣ ad sawleɣ f ɣikelli s inna Nnbi, inna-s-t Ṛebbi. Inna-s Ṛebbi: Ini i lumma-nnek, nniyt-nnun kullu gis. Han laɛmal iɣ ten-teskert s nniyt-nnek, ira-k-ten qebleɣ. Iɣ disen ur telli nniyt, han ur ra-k-ten qebleɣ, is ka jlan. Inna Nnbi: Yan immuddan yiri ɣ umuddu-ns Ṛebbi, ra t-isselkem ɣilli ira, ukan ikemmel-as mad ran. Iɣ inwa kra yaḍna ɣ umuddu-ns, awin-t-id-i. Wanna iftan f Ṛebbi d wanna iftan ira itahla, d wanna iftan iɣ ira lmal, inna Nnbi ɣikann ad dars. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wanna iyi-ibedren ɣar d ixef-ns, ula nekki hati bedreɣ-t. Iɣ iyi-ibder ɣ gr medden, bedreɣ-t nekki ɣ gr wid iɛedlen. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wanna id-iqerrben s tardast, iɣil as ra t-qerrbeɣ, aynna-s di tuxxert, ax ur ɣ nsik nekkin uggar. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wan d-icewwren yack-itt si, acka ɣ nsis nekki azzlaɣ. Lmatal ka tga tizzla, ula yack-i ɣ dar Ṛebbi. Ṛebbi ur iḥtajja a yazzel, ṛṛeḥmt-ns ay ittazzlan. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wan d-yiwin annect n ddunit kullu ladnub-i, iɣ iyi ur iskir acrik, xefreɣ-as kullu ladnub-ns. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, han ṛṛeḥmt-inu fell-awen tezwar n lɣaḍab-inu. Ṛṛeḥmt-inu han tusaɛ kullu ma t-xelqeɣ ikcmen gis. Ɣ ddunit imma lixert, han tinu mumnk ad gant. Willi itabɛan arqqas ɣ ddunit, amn s Ṛebbi. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wanna ikurhan agurram-inu iɛewwel a immaɣ di. Han Ṛebbi iga lukil i ugurram da t-ikṣuḍn. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, wanna gi iran ad t-iriɣ, iɛezza dari issigat. Taẓallit n ɣ yiḍ iɣ gin medden, kiyyan k rḍalbi. Ira ad gaɣ nekki allen-nnek d imezgan-nnek a ismgi. Gaɣ ifassen-nnek d iḍarren-nnek, wan k-iḍerran han ra iẓer. Mamnk ira ad as-skreɣ, iɣ tutaɣ ur ra iyi-iẓri. Inna daɣ Ṛebbi i Nnbi: Ini i lumma-nnek a Ḥmadi, ḥerrmeɣ f ixef-inu ad ḍelmeɣ wida xelqeɣ wanna iga. Nniɣ-awen-in ula kenni, ḍḍulm ingr-atun uhuy. Aytma d yessetma, qad daɣ ɣancad nna tassaɛt-ad, ar daɣ tassaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn tsiwal-iwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Ibiddaɣen f lɛibada n Ṛebbi. Aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.